instant à la chapelle de l'Immaculée Conception. Écoutons l'hymne vénérable adressé à la Mère de Dieu appelé hymne acatiste, qui est une des expressions les plus hautes et les plus célèbres de la piété mariale de tradition byzantine. Laissons monter et jaillir de notre cœur notre émerveillement, celui de Marie devant le mystère de notre salut et du don qui nous est fait par la foi. Oui, quel que soit notre état et la situation que nous rencontrons en cet instant, heureux ou moins heureux, ayant une attitude de louange objective est celle de Marie de se réjouir. Réjouis-toi, lui dit le messager divin à l'Annonciation. Oui, réjouissons-nous, car le Fils de Dieu est devenu ce que nous sommes, afin que nous puissions devenir ce qu'il est, Fils de Dieu, notre Père. Notre acte de foi et celui de Marie, c'est d'abord cela. Cet émerveillement, c'est celui de Pierre en présence du Christ transfiguré, qui s'écrie « Qu'il est bon, qu'il est beau et merveilleux que nous soyons ici ». En présence du beau, du bien et du vrai, notre âme réagit avec émerveillement. Faisons notre apprentissage ou réapprentissage de cet émerveillement et d'une vraie louange mariale, en écoutant cet hymne acatiste, une hymne très ancienne qui est considérée comme un exemple magnifique de la tradition mariale la plus antique de l'Église, une et indivise. En ce 5e samedi de Carême, en communion avec l'Église d'Orient, l'hymne acatiste à la Mère de Dieu est chanté solennellement. C'est pourquoi nous sommes réunis ce soir dans cette chapelle de l'Immaculée Conception à Saint-Étienne. Le grand pape Jean-Paul II, tout au long de son pontificat, a fortement encouragé les différentes formes de la grande tradition de l'Église et particulièrement l'hymne acatiste. Cet hymne, avec une telle richesse de louanges, pourrait nous inspirer pleinement de ces deux poumons, l'oriental et l'occidental. L'hymne acatiste est un poème dont chacune des 24 strophes commence par l'une des lettres de l'alphabet grec. Ces 24 strophes sont divisées en 4 stances. Les 2 premières stances constituent une médiation des évangiles de l'enfance, depuis le récit de l'Annonciation jusqu'à la rencontre avec Siméon. Les 2 dernières stances déploient le mystère de la maternité de Marie, vierge et mère. Chez les Grecs, la louange de Marie a trouvé sa forme la plus simple et la plus parfaite dans cet hymne acatiste. Contrairement aux autres hymnes grecs qu'ils chantent assis, celle-ci se chante debout, vraisemblablement par respect pour le mystère de l'incarnation qu'elle médite, d'où son nom d'hymne acatiste. À la suite d'un grave danger, le peuple de Constantinople avait imploré la Mère de Dieu qui répondit par un prodige. Le peuple, reconnaissant, lui rendit grâce en chantant une hymne toute la nuit sans s'asseoir. Ce chant est l'équivalent en Orient du rosaire que nous avons en Occident. L'hymne vénérable adressé à la Mère de Dieu, appelé hymne acatistos. C'est l'une des expressions les plus hautes et les plus célèbres de la piété mariale de la tradition byzantine. Ce chef-d'œuvre littéraire et théologique présente sous la forme d'une prière la foi commune et universelle de l'Église des premiers siècles au sujet de la Vierge Marie. Les sources qui ont inspiré cet hymne sont les Saintes Écritures, la doctrine définie par les conciles œcuméniques de Nicée, d'Éphèse et de Chalcédoine,
ainsi que la réflexion des pères orientaux des 4e et 5e siècles. Cette hymne très ancienne est considérée comme un exemple magnifique de la tradition mariale la plus antique de l'Église du premier millénaire. Elle est à la fois chantons ces très belles louanges qui célèbrent l'œuvre de Dieu en Marie, en nous rappelant que la vérité est aussi beauté et que la foi est aussi joie. Chaque stance sera précédée de la lecture d'un psaume, suivi du chant appelé Kondakion dans l'Église orientale. Pendant ce chant qui honore Marie comme invincible reine, le célébrant encense l'icône de la Vierge. À la fin de certaines strophes, nous chanterons des Alléluia. Les catholiques orientaux, comme aussi les orthodoxes, ignorent en effet la tradition latine de ne pas chanter Alléluia pendant le carême, jusqu'à ce qu'il retentisse solennellement par 3 fois au cours de la veillée pascale pour l'évangile de la résurrection. Pour le chant de l'hymne acatiste, nous nous tenons tous debout. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Notre secours est dans le nom du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, aie pitié de nous. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, aie pitié de nous. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, aie pitié de nous. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et au siècle des siècles. Amen. Saint immortel, aie pitié de nous. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, aie pitié de nous. Le tout début commence par une prière de la ville de Constantinople, qui peut aujourd'hui être le symbole de n'importe quelle communauté, ville ou pays, pour rendre grâce à la Mère de Dieu pour sa protection. Elle y est appelée générale en chef de nos armées. Protectrice générale de mon armée, à toi la victoire, en action de grâce pour ma délivrance. Protectrice générale de mon armée, à toi la victoire, en action de grâce pour ma délivrance. Je te dédie ce chant, moi, ta ville à toi, Mère de Dieu. Et puisque tu possèdes une puissance invincible, délivre-moi de tout péril, afin que je t'acclame. Réjouis-toi, épouse inépousée. Nous ne cesserons jamais de chanter une digne de toi, ô Mère de Dieu, et de dire: réjouis-toi, épouse inépousée. Ayant pris connaissance de l'ordre mystérieux, l'ange se présenta en hâte dans la maison de Joseph pour dire à l'inépousée: celui qui par sa descente inclina les cieux est tout entier contenu en toi sans changement. Le voyant prendre en ton sein la forme du serviteur,
Je suis empli d'effroi et je te chante. Réjouis-toi, épouse inépousée. D'heureuses paroles jaillissent de mon cœur quand je dis mes poèmes pour le roi, d'une langue aussi vive que la plume du scribe. Tu es beau comme aucun des enfants de l'homme, la grâce est répandue sur tes lèvres. Oui, Dieu te bénit pour toujours. Guerrier valeureux, porte l'épée de noblesse et d'honneur. Ton honneur, c'est de courir au combat pour la justice, la clémence et la vérité. Ta main jettera la stupeur, les flèches qui déchirent. Sous tes coups, les peuples s'abattront, les ennemis du roi frappés en plein cœur. Ton trône est divin, un trône éternel. Ton sceptre royal est sceptre de droiture. Tu aimes la justice, tu réprouves le mal. Oui, Dieu, ton Dieu t'a consacré d'une onction de joie comme aucun de tes semblables. La myrrhe et l'aloès parfument ton vêtement. Des palais d'ivoire, la musique t'enchante. Parmi tes bien-aimés sont des filles de rois. À ta droite, la préférée sous les ors d'Ophir. Écoute ma fille, regarde et tends l'oreille. Oublie ton peuple et la maison de ton père. Le roi sera séduit par ta beauté. Il est ton Seigneur, prosterne-toi devant lui. Alors, filles de Tyr, les plus riches du peuple, chargées de présents, quêteront ton sourire. Fille de roi, elle est là dans sa gloire, vêtue d'étoffes d'or. On la conduit toute parée vers le roi. Des jeunes filles, ses compagnes lui font cortège. On les conduit parmi les champs de fête. Elles entrent au palais du roi. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, ô Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, prends pitié. Seigneur, prends pitié. Ô Christ, prends pitié. Ô Christ, prends pitié. Seigneur, prends pitié. Seigneur, prends pitié. Dieu le Père céleste, prends pitié de nous. Dieu le Fils rédempteur du monde, prends pitié de nous. Dieu le Saint-Esprit le consolateur, prends pitié de nous. Sainte Trinité qui est un seul Dieu, prends pitié de nous. Jésus, désiré de toutes les nations, prends pitié de nous. Jésus, envoyé dans le monde par le Père, prends pitié de nous. Jésus, conçu du Saint-Esprit, prends pitié de nous. Jésus, le Verbe fait chair, prends pitié de nous. Jésus, prenant la forme d'un esclave, prends pitié de nous. Jésus, au sein de ta mère, visitant et réjouissant Jean le précurseur, prends pitié de nous.
Jésus né de la Vierge Marie, prends pitié de nous. Jésus enveloppé de l'ange, prends pitié de nous. Jésus couché dans la crèche, prends pitié de nous. Jésus allaité au sein de la Vierge, prends pitié de nous. Jésus manifesté au berger, prends pitié de nous. Jésus acceptant la loi de la circoncision, prends pitié de nous. Jésus adoré par les mages, prends pitié de nous. Jésus présenté au temple, prends pitié de nous. Jésus reçu dans les bras du juste Siméon, prends pitié de nous. Jésus emmené en Égypte, prends pitié de nous. Jésus persécuté par Hérode, prends pitié de nous. Jésus élevé à Nazareth, prends pitié de nous. Jésus retrouvé dans le temple parmi les docteurs, prends pitié de nous. Jésus soumis à tes parents, prends pitié de nous. Agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde, écoute-nous, Seigneur. Agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde, exauce-nous, Seigneur. Agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde, prends pitié de nous. Que retentissent nos accents de victoire en ton honneur, invincible Reine. Toi qui nous sauves des périls du combat, Mère de Dieu, Vierge souveraine. Vers toi montent nos louanges, nos chants d'action de grâce. De ton bras puissant dresse autour de nous le plus solide des remparts. Sauve-nous de tout danger. Hâte-toi de secourir les fidèles qui te chantent. Réjouis-toi, épouse inépousée. Un ange parmi ceux qui se tiennent devant la gloire du Seigneur fut envoyé dire à la Mère de Dieu, réjouis-toi, il incline les cieux et descend. Celui qui vient demeurer en toi dans toute sa plénitude, je le vois dans ton sein prendre chair à ma salutation. Avec allégresse, l'ange l'acclame. Réjouis-toi en qui resplendit la joie du salut. Réjouis-toi en qui s'éteint la sombre malédiction. Réjouis-toi en qui Adam est relevé de sa chute. Réjouis-toi en qui Ève est libérée de ses larmes. Réjouis-toi, montagne dont la hauteur dépasse la pensée des hommes. Réjouis-toi, abîme à la profondeur insondable, même aux anges. Réjouis-toi, tu deviens le trône du roi.
Réjouis-toi, tu portes en ton sein celui qui porte tout. Réjouis-toi, étoile qui annonce le lever du soleil. Réjouis-toi, tu accueilles en ta chair ton enfant et ton Dieu. Réjouis-toi, tu es la première de la création nouvelle. Réjouis-toi, en toi nous adorons l'artisan de l'univers. Réjouis-toi, épouse inépousée. La toute sainte répondit à l'ange Gabriel avec confiance. Voilà une parole inattendue qui paraît incompréhensible à mon âme, car tu m'annonces que je vais enfanter, moi qui suis vierge. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Pour comprendre ce mystère qui dépasse toute connaissance, la Vierge dit au serviteur de Dieu: comment, dis-moi, me sera-t-il possible de donner naissance à un fils alors que je ne connais pas d'homme? Plein de respect, l'ange l'acclame. Réjouis-toi, tu nous ouvres au secret du dessein de Dieu. Réjouis-toi, tu nous mènes à la confiance dans le silence. Réjouis-toi, tu es la première des merveilles du Christ Sauveur. Réjouis-toi, tu récapitules la richesse de sa parole. Réjouis-toi, échelon qui Dieu descend sur la terre. Réjouis-toi, pont qui unit la terre au ciel. Réjouis-toi, merveille inépuisable pour les anges. Réjouis-toi, blessure inguérissable pour l'adversaire. Réjouis-toi, ineffable mère de la lumière. Réjouis-toi, tu as gardé en ton cœur le mystère. Réjouis-toi, en qui est dépassé le savoir des savants. Réjouis-toi, en qui est illuminée la foi des croyants. Réjouis-toi, épouse inépousée. La puissance du Très-Haut reposa sur l'inépousée, et comme un jardin aux beaux fruits, elle porta le salut pour tous ceux qui désirent le cueillir. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Portant le Seigneur dans son sein, Marie partit en hâte chez Élisabeth. Lorsqu'il reconnut la salutation de Marie, l'enfant se réjouit aussitôt, bondissant d'allégresse comme pour chanter à la Mère de Dieu. Réjouis-toi, jeune pousse au bourgeon immortel. Réjouis-toi, jardin aux fruits qui donne vie. Réjouis-toi, en qui a germé le Seigneur, notre ami. Réjouis-toi, tu as conçu le semeur de notre vie. Réjouis-toi, champ où germe
la miséricorde en abondance. Réjouis-toi, table qui offre la réconciliation en plénitude. Réjouis-toi, tu prépares l'espérance du peuple en marche. Réjouis-toi, tu fais jaillir la nourriture d'éternité. Réjouis-toi, parfum d'une offrande qui plaît à Dieu. Réjouis-toi, en qui tout l'univers est réconcilié. Réjouis-toi, lieu de la bienveillance de Dieu pour les pécheurs. Réjouis-toi, notre assurance auprès de Dieu. Réjouis-toi, épouse inépousée. Joseph le sage se troubla, secoué par une tempête de pensées contradictoires. Il te vit inépouser et te soupçonna d'un amour caché, toi, l'irréprochable. Mais, apprenant que ce qui avait été engendré en toi venait de l'Esprit Saint, il s'écria: Alléluia, Alléluia, Alléluia. Les cieux proclament la gloire de Dieu, le firmament raconte l'ouvrage de ses mains. Le jour au jour en livre le récit, et la nuit à la nuit en donne connaissance. Pas de parole dans ce récit, pas de voix qui s'entende. Mais sur toute la terre en paraît le message, et la nouvelle aux limites du monde. Là se trouve la demeure du soleil. Tel un époux, il paraît hors de sa tente. Il s'élance en conquérant joyeux. Il paraît où commence le ciel. Il s'en va jusqu'où le ciel s'achève. Rien n'échappe à son ardeur. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, prends pitié. Seigneur, prends pitié. Ô Christ, prends pitié. Ô Christ, prends pitié. Seigneur, prends pitié. Seigneur, prends pitié. Dieu le Père céleste, prends pitié de nous. Dieu le Fils rédempteur du monde, prends pitié de nous. Dieu le Saint-Esprit, le Consolateur, prends pitié de nous. Sainte Trinité, qui es un seul Dieu, prends pitié de nous. Jésus baptisé par Jean, prends pitié de nous. Jésus, Fils unique de Dieu, prends pitié de nous. Jésus, Fils bien-aimé du Père, prends pitié de nous. Jésus, tenté au désert par le diable, prends pitié de nous. Jésus, conversant parmi les hommes,
prends pitié de nous. Jésus, parole toute puissante, Prends pitié de nous. Jésus, sagesse établie de toute éternité, Prends pitié de nous. Jésus, image du Dieu invisible, Prends pitié de nous. Jésus, béni qui vient au nom du Seigneur, Prends pitié de nous. Jésus, choisissant des simples et des pauvres comme disciples, Prends pitié de nous. Jésus, accueillant pour tous ceux qui souffrent, Prends pitié de nous. Jésus, transfiguré sur la montagne, en présence de Moïse et d'Élie, Prends pitié de nous. Jésus, pleurant sur Jérusalem, Prends pitié de nous. Jésus, entré comme roi en Jérusalem dans l'humilité, Prends pitié de nous. Jésus, chassant les marchands du temple, Prends pitié de nous. Jésus, doux et humble de cœur, Prends pitié de nous. Jésus, t'abaissant jusqu'à laver les pieds à tes disciples, Prends pitié de nous. Jésus, célébrant la Pâque avec tes disciples, Prends pitié de nous. Jésus, leur donnant ton corps en nourriture, Prends pitié de nous. Jésus, leur donnant ton sang comme boisson, Prends pitié de nous. Agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde, Écoute-nous, Seigneur. Agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde, Exauce-nous, Seigneur. Agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde, Prends pitié de nous. que retentissent nos accents de victoire en ton honneur, invincible Reine. Toi qui nous sauves des périls du combat, Mère de Dieu, Vierge souveraine. Vers toi montent nos louanges, nos chants d'action de grâce. De ton bras puissant dresse autour de nous le plus solide des remparts. Sauve-nous de tout danger. Hâte-toi de secourir les fidèles qui te chantent. Réjouis-toi, épouse inépousée. Quand les bergers entendirent les anges chanter la venue du Christ en notre chair, ils ont couru contempler leur pasteur, reposant sur le sein de Marie, en agneau immaculé. Ils exultèrent en chantant. Réjouis-toi, mère de l'agneau et du pasteur. Réjouis-toi, maison des brebis rassemblées. Réjouis-toi, protection contre le loup qui disperse. Réjouis-toi, en ta chair, s'ouvre la porte qui conduit au Père. Réjouis-toi, en qui les cieux
se réjouissent avec la terre. Réjouis-toi en qui la terre exulte avec les cieux. Réjouis-toi, tu donnes l'assurance à la parole des apôtres. Réjouis-toi, tu donnes la force au témoignage des martyrs. Réjouis-toi, inébranlable soutien de notre foi. Réjouis-toi, tu sais la splendeur de la grâce. Réjouis-toi, en qui l'enfer est dépouillé. Réjouis-toi, en qui nous sommes revêtus de gloire. Réjouis-toi, épouse inépousée. Les mages ont vu l'astre qui conduit à Dieu, marchant à sa clarté comme on saisit un flambeau. Ils ont trouvé la lumière véritable, tout proche de celui que personne n'a jamais vu. Ils acclament sa mère. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Ceux qui savent lire les signes des astres ont reconnu dans les bras de la Vierge le Créateur des hommes. Dans les traits de celui qui a pris condition d'esclave, ils ont adoré leur maître. Avec empressement, ils l'honorèrent de leur présent, en chantant à la toute bénie. Réjouis-toi, mère de l'astre sans déclin. Réjouis-toi, reflet de la clarté de Dieu. Réjouis-toi, en qui s'éteint la brûlure du mensonge. Réjouis-toi, en qui s'illumine pour nous la Trinité d'amour. Réjouis-toi, en qui l'inhumaine puissance est défaite. Réjouis-toi, tu nous montres le Christ Seigneur, ami des hommes. Réjouis-toi, en qui les idoles païennes sont renversées. Réjouis-toi, tu nous donnes d'être libérés des œuvres mauvaises. Réjouis-toi, en qui s'éteint l'idolâtrie du feu païen. Réjouis-toi, en qui nous sommes affranchis du feu des passions. Réjouis-toi, tu conduis les croyants vers le Christ de sagesse. Réjouis-toi, allégresse de toutes les générations. Réjouis-toi, épouse inépousée. Les mages s'en retournèrent à Babylone en témoins, porteurs de Dieu. Là ils annoncèrent la bonne nouvelle et accomplirent les Écritures en te proclamant devant tous comme Messie. Hérode resta seul, livré à sa sottise, incapable d'entrer dans la louange. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Ô Sauveur, tu as porté en Égypte l'éclat de la vérité, et tu en as chassé les ténèbres du mensonge. Les idoles du pays de l'esclavage se sont placés sous ta puissance, et ceux que tu as ainsi délivrés du péché
se tourne vers la Mère de Dieu pour lui chanter. Réjouis-toi, en qui l'homme est relevé. Réjouis-toi, en qui les démons sont défaits. Réjouis-toi, tu foules aux pieds le maître du mensonge. Réjouis-toi, tu démasques le piège des idoles. Réjouis-toi, mais retrouve sa perte le Pharaon, qui nous tient dans l'esclavage du péché. Réjouis-toi, rocher d'où jaillit la source, qui abreuve les assoiffés. Réjouis-toi, colonne du feu qui illumine notre marche dans la nuit. Réjouis-toi, manteau aussi vaste que la nuée, pour ceux qui sont sans recours. Réjouis-toi, tu portes le vrai pain du ciel, qui remplace la manne. Réjouis-toi, servante du festin, nous allons part aux réalités du ciel. Réjouis-toi, belle terre de la foi, où s'accomplit la promesse. Réjouis-toi, pays ruisselant de lait et de miel. Réjouis-toi, épouse inépousée. Lorsque Siméon fut au seuil de la mort, Seigneur, tu lui fus présenté comme un enfant, mais il reconnut en toi la perfection de la divinité. Plein d'admiration pour ton être qui n'a pas de fin, il chanta: Alléluia, Alléluia, Alléluia. Pourquoi ce tumulte des nations, ce vain murmure des peuples? Les rois de la terre se dressent, les grands se liguent contre le Seigneur et son Messie. Faisons sauter nos chaînes, rejetons ses entraves. Celui qui règne dans les cieux s'en amuse, le Seigneur les tourne en dérision. Puis il leur parle avec fureur, et sa colère les épouvante. Moi j'ai sacré mon roi, sur Sion ma sainte montagne. Je proclame le décret du Seigneur. Il m'a dit: tu es mon fils, moi aujourd'hui je t'ai engendré. Demande et je te donne en héritage les nations, pour domaine la terre tout entière. Tu les détruiras de ton sceptre de fer, tu les briseras comme un vase de potier. Maintenant, roi, comprenez, reprenez-vous, juges de la terre. Servez le Seigneur avec crainte, rendez-lui votre hommage en tremblant. Qui s'irrite et vous êtes perdus, soudain sa colère éclatera. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, prends pitié. Seigneur, prends pitié. Ô Christ, prends pitié. Ô Christ, prends pitié. Seigneur,
prends pitié. Seigneur, prends pitié. Dieu le Père céleste, Prends pitié de nous. Dieu le Fils rédempteur du monde, Prends pitié de nous. Dieu le Saint-Esprit le consolateur, Prends pitié de nous. Sainte Trinité qui est un seul Dieu, Prends pitié de nous. Jésus livré pour 30 deniers, Prends pitié de nous. Jésus prosterné en prière, Prends pitié de nous. Jésus en agonie et suant le sang, Prends pitié de nous. Jésus trahi par Judas dans un baiser, Prends pitié de nous. Jésus abandonné par tes disciples, Prends pitié de nous. Jésus conduit devant Anne et Caïphe, Prends pitié de nous. Jésus souffleté par un serviteur, Prends pitié de nous. Jésus accusé par de faux témoins, Prends pitié de nous. Jésus couvert de crachats, Prends pitié de nous. Jésus objet de moquerie et d'insultes, Prends pitié de nous. Jésus frappé de coups, Prends pitié de nous. Jésus 3 fois renié par Pierre, Prends pitié de nous. Jésus mené devant Pilate dans les chaînes, Prends pitié de nous. Jésus rejeté pour Barabbas, Prends pitié de nous. Jésus flagellé sans pitié, Prends pitié de nous. Jésus enveloppé de la pourpre par dérision, Prends pitié de nous. Jésus couronné d'épines, Prends pitié de nous. Jésus pourvu d'un roseau en guise de sceptre, Prends pitié de nous. Jésus condamné, chargé de ta croix, Prends pitié de nous. Jésus fixé sur la croix, Prends pitié de nous. Jésus, tu qui nous as aimés, lavé de nos péchés dans ton sang, Prends pitié de nous. Agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde, Écoute-nous, Seigneur. Agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde, Exauce-nous, Seigneur. Agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde, Prends pitié de nous. que retentissent nos accents de victoire en ton honneur, invincible Reine. Toi qui nous sauves des périls du combat, Mère de Dieu, Vierge souveraine. Vers toi montent nos louanges, nos chants d'action de grâce. De ton bras puissant dresse autour de nous le plus solide des remparts. Sauve-nous de tout danger. Hâte-toi de secourir les fidèles qui te chantent.
Réjouis-toi, épouse inépousée. Le Créateur a fait une œuvre nouvelle lorsqu'il se rendit visible à nos yeux. Il a pris chair dans le sein d'une vierge en la gardant dans son intégrité pour qu'à la vue de cette merveille nous chantions. Réjouis-toi, fleur de l'être inaltérable de Dieu. Réjouis-toi, couronne de son amour virginal. Réjouis-toi, figure qui resplendit de la résurrection du Seigneur. Réjouis-toi, tu partages avec les anges la clarté du royaume. Réjouis-toi, arbre dont le fruit splendide nourrit les croyants. Réjouis-toi, feuillage dont l'ombre procure la fraîcheur aux multitudes. Réjouis-toi, tu enfantes la rançon des captifs. Réjouis-toi, tu portes dans ta chair le guide des égarés. Réjouis-toi, notre avocate, auprès du juge juste et bon. Réjouis-toi, en qui arrive le pardon pour la multitude. Réjouis-toi, tunique d'espérance pour ceux qui sont nus. Réjouis-toi, amour plus fort que tout désir. Réjouis-toi, épouse inépousée. Quand nous contemplons cet enfantement inhabituel, nous devenons étrangers à notre monde habituel et notre esprit se tourne vers les réalités d'en haut, car le Très-Haut s'est révélé aux hommes dans l'abaissement pour élever ceux qui croient en lui. Alléluia, Alléluia. Le Verbe que rien ne contient a pris chair dans notre condition humaine sans cesser d'être Dieu. En venant habiter le monde d'en bas, il n'a pas quitté pour autant les réalités d'en haut, mais il est descendu tout entier dans le sein d'une vierge qu'il a habité de sa divinité. Réjouis-toi, temple du Dieu de toute immensité. Réjouis-toi, poche du mystère enfoui depuis des siècles. Réjouis-toi, incroyable nouvelle pour les incroyants. Réjouis-toi, bonne nouvelle pour les croyants. Réjouis-toi, vaisseau choisi, ou vient à nous, celui qui surpasse les chérubins. Réjouis-toi, demeure très sainte de celui qui siège au-dessus des séraphins. Réjouis-toi, en qui les contraires sont conduits vers l'unité. Réjouis-toi, en qui se joignent la virginité et la maternité. Réjouis-toi, en qui la transgression reçoit le pardon. Réjouis-toi, en qui le paradis s'ouvre à nouveau. Réjouis-toi, clé du royaume du Christ. Réjouis-toi,
espérance des biens éternels. Réjouis-toi, épouse inépousée. Tous les anges du ciel ont été frappés de stupeur devant la prodigieuse œuvre de ton incarnation, Seigneur, car toi, le Dieu que nul n'a jamais vu, tu t'es rendu visible à tous et tu as demeuré parmi nous. Tous nous t'acclamons. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Devant toi, ô Mère de Dieu, les orateurs bavards sont muets comme des poissons, incapables de dire comment tu as pu enfanter et demeurer vierge. Remplis d'étonnement, nous contemplons en toi le mystère de la foi. Réjouis-toi, trône de la sagesse éternelle. Réjouis-toi, écrin du dessein bienveillant de Dieu. Réjouis-toi, tu conduis les philosophes aux limites de leur sagesse. Réjouis-toi, tu mènes les savants aux frontières du raisonnement. Réjouis-toi, devant qui les esprits subtils deviennent hésitants. Réjouis-toi, devant qui les littérateurs perdent leurs mots. Réjouis-toi, devant qui se défont les raisonnements les plus serrés. Réjouis-toi, car tu montres celui dont la parole agit avec puissance. Réjouis-toi, en qui nous sommes tirés de l'abîme de l'ignorance. Réjouis-toi, en qui nous accédons à la plénitude du mystère de Dieu. Réjouis-toi, planche de salut, pour ceux qui aspirent à la pleine vie. Réjouis-toi, havre de paix, pour ceux qui se débattent dans les remous de leur vie. Réjouis-toi, épouse inépousée. Dans sa volonté de sauver toute sa création, le Créateur de l'univers a choisi d'y venir lui-même pour refaire en nous son image à sa ressemblance divine. Il est devenu l'agneau, lui notre Dieu et notre pasteur. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Du livre de la Genèse. Le Seigneur Dieu appela l'homme et lui dit : « Où es-tu donc ? » Il répondit : « J'ai entendu ta voix dans le jardin, et j'ai pris peur parce que je suis nu, et je me suis caché. » Le Seigneur reprit : « Qui donc t'a dit que tu étais nu ? Aurais-tu mangé de l'arbre dont je t'avais interdit de manger ? » L'homme répondit : « La femme que tu m'as donnée, c'est elle qui m'a donné du fruit de l'arbre, et j'en ai mangé. » Le Seigneur Dieu dit à la femme : « Qu'as-tu fait là ? » La femme répondit : « Le serpent m'a trompé, et j'ai mangé. » Alors, le Seigneur Dieu dit au serpent : « Parce que tu as fait cela, tu seras maudit parmi tous les animaux et toutes les bêtes des champs. Tu ramperas sur le ventre
et tu mangeras de la poussière tous les jours de ta vie. Je mettrai une hostilité entre toi et la femme, entre ta descendance et sa descendance. Celle-ci te meurtrira la tête, et toi, tu lui meurtriras le talon. Le Seigneur Dieu dit ensuite à la femme, « Je multiplierai la peine de tes grossesses. C'est dans la peine que tu enfanteras tes fils. Ton désir te portera vers ton mari, et celui-ci dominera sur toi. » Il dit enfin à l'homme, « Parce que tu as écouté la voix de ta femme et que tu as mangé le fruit de l'arbre que je t'avais interdit de manger, maudit soit le sol à cause de toi. C'est dans la peine que tu en tireras ta nourriture, tous les jours de ta vie. De lui-même, il te donnera épines et chardons, mais tu auras ta nourriture en cultivant les champs. C'est à la sueur de ton visage que tu gagneras ton pain, jusqu'à ce que tu retournes à la terre d'où tu proviens, car tu es poussière, et à la poussière tu retourneras. L'homme appela sa femme Ève, c'est-à-dire la vivante, parce qu'elle fut la femme de tous les vivants. Seigneur, prends pitié. Seigneur, prends pitié. Ô Christ, prends pitié. Ô Christ, prends pitié. Seigneur, prends pitié. Seigneur, prends pitié. Dieu le Père céleste, prends pitié de nous. Dieu le Fils rédempteur du monde, prends pitié de nous. Dieu le Saint-Esprit le Consolateur, prends pitié de nous. Sainte Trinité qui es un seul Dieu, prends pitié de nous. Jésus, mort pour nos péchés, ressuscité pour notre justification, prends pitié de nous. Jésus, premier-né d'entre les morts, prends pitié de nous. Jésus qui était mort et qui est vivant, prends pitié de nous. Jésus, la résurrection et la vie, prends pitié de nous. Jésus élevé au ciel, prends pitié de nous. Jésus mis à la droite du Père, prends pitié de nous. Jésus, couronné de gloire et d'honneur, prends pitié de nous. Jésus, roi des rois et seigneur des seigneurs, prends pitié de nous. Jésus, splendeur de la lumière éternelle, prends pitié de nous. Jésus qui nous a préparé une place dans la maison du Père, prends pitié de nous. Jésus, notre avocat auprès du Père, prends pitié de nous. Jésus qui a envoyé à tes disciples l'Esprit Paraclet, prends pitié de nous. Jésus qui jugera les vivants et les morts, prends pitié de nous. Jésus qui enverra les maudits au feu éternel et donnera le royaume aux élus, prends pitié de nous. Jésus qui a fait de nous un royaume de prêtres pour Dieu le Père, prends pitié
qui as les clés de la mort et de l'enfer, prends pitié de nous. Jésus, par qui nous avons accès au Père, prends pitié de nous. Jésus, qui détient en tout la primauté, prends pitié de nous. Jésus, toi qui es, qui étais et qui viens, prends pitié de nous. Agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde, écoute-nous, Seigneur. Agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde, exauce-nous, Seigneur. Agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde, prends pitié de nous. Que retentissent nos accents de victoire en ton honneur, invincible Reine. Toi qui nous sauves des périls du combat, Mère de Dieu, Vierge souveraine. Vers toi montent nos louanges, nos chants d'action de grâce. De ton bras puissant dresse autour de nous le plus solide des remparts. Sauve-nous de tout danger. Hâte-toi de secourir les fidèles qui te chantent. Réjouis-toi, épouse inépousée. En toi, Vierge Marie, Mère de Dieu, trouve refuge ceux qui ont fait le choix de virginité et qui se tournent vers toi, car le Créateur du ciel et de la terre t'a façonné, ô Immaculée, en venant demeurer dans ton sein. Tous, il nous apprend à t'acclamer. Réjouis-toi, mémorial de la virginité. Réjouis-toi, porte du salut. Réjouis-toi, premier fruit du royaume nouveau. Réjouis-toi, en qui resplendit la merveille du don gratuit. Réjouis-toi, en qui sont régénérés les esprits accablés. Réjouis-toi, en qui sont fortifiés ceux que leur passé a blessés. Réjouis-toi, car tu enfantes celui qui nous délivre du séducteur. Réjouis-toi, car tu nous donnes la source de la chasteté. Réjouis-toi, chambre nuptiale où Dieu épouse notre humanité. Réjouis-toi, tu confies au Dieu d'amour ceux qui se donnent à lui. Réjouis-toi, nourriture du Seigneur, pour ceux qui ont pris le chemin de virginité. Réjouis-toi, tu conduis les croyants à l'intimité avec l'époux. Réjouis-toi, épouse inépousée. Toutes nos hymnes de louange sont impuissantes à chanter. Seigneur, la profusion de ta miséricorde infinie serait-elle aussi nombreuse que le sable de la mer? Jamais elle ne parviendrait à égaler la richesse du don que tu nous as fait. Alléluia, Alléluia.
Nous contemplons dans la Vierge Sainte le flambeau qui a porté la lumière dans les ténèbres. Embrasée par la flamme du Verbe de Dieu, qu'elle accueille dans sa chair, elle conduit tout homme à la connaissance de Dieu, illuminant l'intelligence de sa splendeur. Joyeusement, nous l'acclamons. Réjouis-toi, aurore du soleil levant. Réjouis-toi, flambeau qui porte la lumière véritable. Réjouis-toi, éclat de celui qui illumine notre cœur. Réjouis-toi, devant toi l'ennemi est frappé de terreur. Réjouis-toi, porte de la lumière étincelante. Réjouis-toi, source d'une eau, jaillissant en vie éternelle. Réjouis-toi, image vivante de la piscine du baptême. Réjouis-toi, en qui nous sommes lavés de la souillure du péché. Réjouis-toi, bassin où nous est donné un esprit renouvelé. Réjouis-toi, cours où nous puisons la joie. Réjouis-toi, en qui nous respirons le parfum du Christ. Réjouis-toi, source intarissable d'allégresse. Réjouis-toi, épouse inépousée. Il a voulu faire grâce des anciennes dettes à tous les hommes. De lui-même, il est venu habiter chez les siens, parmi ceux qui vivaient loin de sa grâce, et déchirant leurs billets de créance, il entendit de toutes les bouches sortir cette acclamation. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Nous voulons, ô Mère de Dieu, chanter ton enfantement, te louer comme le temple vivant que le Seigneur a sanctifié et glorifié en demeurant dans ton sein, lui qui tient tout dans sa main. Réjouis-toi, tabernacle du Dieu vivant. Réjouis-toi, sanctuaire qui contient le seul Saint. Réjouis-toi, arche de la nouvelle alliance, dorée par l'Esprit. Réjouis-toi, trésor inépuisable de la vie. Réjouis-toi, diadème de grand prix pour les gouvernants. Réjouis-toi, gloire vénérable, les prêtres de Dieu. Réjouis-toi, solide tour qui garde l'Église. Réjouis-toi, rempart inébranlable de la cité. Réjouis-toi, en qui surgit le trophée de notre victoire. Réjouis-toi, en qui sonne la déroute de notre ennemi. Réjouis-toi, guérison de mon corps. Réjouis-toi, salut de mon âme. Réjouis-toi, épouse inépousée. Ô Mère bénie entre toutes, toi qui as enfanté le Verbe de Dieu, le seul Saint, reçois l'offrande de notre prière,
Garde-nous de tout malheur et de toute menace, nous qui te chantons d'un même cœur. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Un ange parmi ceux qui se tiennent devant la gloire du Seigneur fut envoyé dire à la Mère de Dieu: Réjouis-toi, il incline les cieux et descend, celui qui vient demeurer en toi dans toute sa plénitude. Je le vois dans ton sein prendre chair à ma salutation. Avec allégresse, l'ange l'acclame. Réjouis-toi, en qui resplendit la joie du salut. Réjouis-toi, en qui s'éteint la sombre malédiction. Réjouis-toi, en qui Adam est relevé de sa chute. Réjouis-toi, en qui Ève est libérée de ses larmes. Réjouis-toi, montagne dont la hauteur dépasse la pensée des hommes. Réjouis-toi, abîme à la profondeur insondable, même aux anges. Réjouis-toi, tu deviens le trône du roi. Réjouis-toi, tu portes en ton sein celui qui porte tout. Réjouis-toi, étoile qui annonce le lever du soleil. Réjouis-toi, tu accueilles en ta chair ton enfant et ton Dieu. Réjouis-toi, tu es la première de la création nouvelle. Réjouis-toi, en toi nous adorons l'artisan de l'univers. Réjouis-toi, épouse inépousée. Que retentissent nos accents de victoire en ton honneur, invincible reine. Toi qui nous sauves des périls du combat, Mère de Dieu, Vierge souveraine. Vers toi montent nos louanges, nos chants d'action de grâce. De ton bras puissant dresse autour de nous le plus solide des remparts. Sauve-nous de tout danger. Hâte-toi de secourir les fidèles qui te chantent. Réjouis-toi, épouse inépousée. Ce jour, samedi de la 5e semaine de jeûne, nous célébrons l'hymne acatiste de notre très sainte souveraine, la Mère de Dieu et toujours Vierge Marie. De ces hymnes qui ne se taisent jamais, la cité rend grâce et célèbre celle qui la protège et veille sur elle dans les combats. Par les prières de ta mère invincible, qui nous défend, Christ Dieu, délivre-nous des malheurs qui nous entourent. Aie pitié de nous, toi qui seul aimes l'homme. Dans ta tendresse, nous nous réfugions. Ô Vierge Mère de Dieu, ne méprise pas nos supplications,
tribulations, mais libère-nous des malheurs, toi seul pur et seul béni, très sainte Mère de Dieu, Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Prions le Seigneur. Que ta grâce nous obtienne, Seigneur, d'imiter avec joie la charité du Christ, qui a donné sa vie par amour pour le monde, lui qui vit et règne avec toi, et le Saint-Esprit pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Nous étions réunis dans la chapelle de l'Immaculée Conception à Saint-Étienne en ce 5e samedi de Carême pour chanter solennellement l'hymne acatiste en union avec l'Église d'Orient. Une telle richesse de louanges rassemblées dans les différentes formes de la grande tradition de l'Église, en Orient et en Occident, nous a permis de respirer avec ces deux poumons sur lesquels le grand pape Jean-Paul II avait tellement insisté tout au long de son pontificat. Merci à tous ceux qui ont tenu à y participer ou se sont unis par les ondes. Avec vous, auditeurs de Radio Espérance, nous restons dans la joie d'avoir proclamé les merveilles de Dieu en Marie, en chantant cet hymne très ancienne, considéré comme un exemple magnifique de la tradition mariale la plus antique de l'Église des premiers siècles. Que la paix du Seigneur nous accompagne en cette nuit, et à tous, nous vous souhaitons une bonne nuit.